Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Zadin Channel. Ini teman-teman, ini sudah saya belikan bearingnya ya. Ini harganya teman-teman. Bearingnya macam ini teman-teman ya. Ini kalau yang rusak kemarin ini teman-teman. Ini yang rusak. Terus kan kemarin dilepas. Ini kita mencoba yang baru. Ini pemasangan. Ini saya buka dulu teman-teman ya. Nah, ini yang baru. Bearingnya sih macam-macam. Kita coba memasang di tempatnya. Ini mudah teman-teman ya. Jangan lupa ringnya yang kemarin jangan sampai hilang ya. Ring yang ini ya, jangan sampai hilang karena ini untuk menahan air. Kita masukkan. Ini masuknya juga enak kok, enggak susah. Begitu teman-teman, kita tinggal tekan aja udah masuk ya kan, enak. Terus kita pasang yang ringnya kemarin ada 3 ring. Jangan, kalau ini kebalik nggak mungkin ya. Kalau tempatnya sih boleh di mana saja, maksudnya kalau kebalik seperti ini nggak mungkin soalnya. Nah, macam ini teman-teman ya. Kita kasih murnya. Iya, pelan-pelan teman-teman. 1 2 3. Seperti biasa kita bekerja biar agak cepat. Kita taruh bawah, satu pegang obeng, satunya lagi pegang. Nah ini ya teman-teman, biar cepat. Tak zoomnya sedikit biar agak kelihatan. Jadi nggak pas ya teman-teman, tapi ya ini ya. Yang kiri langsung putar, yang satunya pegang obeng langsung munyer. Jadi sama-sama ya, satu sudah kenceng. Ini juga sama. Itu ya teman-teman ya, biar cepat kerjanya. Ini kenceng sekali nggak apa-apa ya. Kalau perlu pakai obeng tetap yang ada di tengah kita, atau di sini juga bisa, biar agak keras saja ya. Ini kita pegang pakai kaki juga boleh. Nah sudah teman-teman, sudah terpasang. Terus sekarang kita lanjutkan ke selanjutnya. Kita pasang yang ini ya teman-teman ya. Ini berikutnya untuk memasang sama, gampang. Nah sudah. Ini tadi sudah saya bersihkan dengan amplas, karena ini untuk 2, ini untuk tempat ini teman-teman, brostelnya. Jadi sudah saya amplas. Ini agak gilap kan. Nah sekarang tidak bunyi sama sekali. Sekarang kita tes, masih bunyikah dia? Sama sekali nyaris tidak ada bunyinya. Kalau kemarin horok-horok, sekarang sama sekali tidak bunyi. Nah ini teman-teman ya, jangan lupa ganti bearing. Ini di mobil teman-teman juga sangat pengaruh. Di video sebelumnya saya sudah memvideokan cara mengecek ini ya. Tidak usah harus lepas semua, tinggal lepas fan belnya. Ini dikendorkan. Nah ini untuk mengendorkan yang ada di mobil itu, kita kendorkan, kita tarik fan belnya seperti itu teman-teman. Selanjutnya apalagi yang harus kita pasang? Nah ini dudukan untuk kipas kita masukkan. Nah ini untuk jarak kipas ya. Setelah ini kita pasang kipasnya. Iya. Nah macam ini teman-teman ya. Setelah itu, setelah kipas, apakah ini dia?
Setelah kipas langsung ya, ringnya jangan lupa yang kemarin ring kancing ini ya. Siap. Terus ini mur kita gunakan kunci yang ukuran 22, kita masukkan dulu. Untuk sementara kita pakai tangan dulu, sekuat pegangan tangan ini kita ya, biar ringnya ini ngancing dulu. Kalau nanti setelah ini kita pukul dia. Nah, sementara kita pakai tangan dulu sekuat kita menahannya. Iya. Kalau dirasa kurang kuat kita pakai ini apa? Kain untuk menahan dulu. Waduh, jatuh. Aduh, kelihatan nggak teman-teman? Kelihatan ya? Sudah keras. Kita sekarang akan memukul. Triknya sama seperti tadi ya. Seperti kemarin saya memvideokan itu ya. Kurang ke sana sih ya. Ya, gini ya, sip ya. Triknya sama, kita masukkan aja ini. Sama, sekarang kita putar ke sana. Kan ini mau ngenceng ini toh ya. Pokoknya ini biar natap, enggak gerak gitu ya. Sama seperti kemarin kita pakai kaki, saudara-saudara. Kaki juga penting di sini. Nah, ini kan masih bisa dikencengi sama ini dulu. Kelihatan nggak? Iya. Iya. Iya, sip. Macam itu ya teman-teman ya, untuk ngenceng ini. Tahu kalau kita ragu-ragu karena ini kurang kuat, kita kasih lagi. Kita pukul pelan-pelan biar kuat ya. Kita pukul, kita pegang sini, pegang pangkalnya ini, kita pukul langsung. Nah, macam itu teman-teman ya. Iya, mantap. Sekali lagi. Sekali lagi. Sip. Ini sudah kuat teman-teman ya. Tuh, nyaris tidak ada bunyinya sekarang. Yes, mantap. Dan tidak goyang ini teman-teman. Tuh kan, tidak ada goyang. Terus selanjutnya kita pasang yang ada rangkaian atau ada kumparannya. Ini dia. Nah, ini brostolnya. Kita bersihkan dulu ya teman-teman ya, biar tidak ada oli yang menempel. Ini kalau pas waktu ngelepas ini jangan sampai hilang ya. Ini ada ring plastiknya, ini ring biar tidak connect langsung dengan ini apa, body. Nah, kita bersihkan oli-olinya biar tidak nempel dia. Ini sebetulnya untuk brostol waktunya ganti ini teman-teman. Ini kelihatan toh. Nah, ini sudah agak pendek ini. Ini pernya sudah kelihatan di sana ini. Di dalamnya ini ya. Enggak kelihatan ya, enggak fokus. Nah, ini. Begitu sebetulnya sudah waktunya ganti, tapi karena ini enggak untuk berjalan makanya enggak apa-apalah. Ini kan di engine yang kemarin aku bongkar terus aku nyala, terus sampai nyala itu ya. Nanti kita berusaha memasangnya di engine tadi. Soalnya hari apa itu untuk mau dipakai ini katanya. Begitu teman-teman, kita langsung pasang ya. Ini kita geser dulu posisinya. Ini kan harusnya di nah ini sama ini kan lurus sebetulnya. Ini sudah saya geser tadi ya, agar bisa masuk, maksudnya agar bisa masuk di ininya. Nah, kalau ini ndak kita geser, ndak akan mungkin bisa masuk, sulit memasuknya. Seperti kemarin kita geser aja pakai jempol ini ya, sudah geser ya. Sekarang kita masukkan. Nah, enak kan teman-teman ya. Nah, ini kan pas brostolnya itu. Tuh, nggak kelihatan ya. Nah, ini. Itu teman-teman ya. Terus kalau sudah, ini kita usahakan lagi yang ujung sini itu rata dengan ini ya. Dengan gulung atau dengan kumparan ini.
Kita geser lagi aja ke sana pakai jempol ini aja. Kita tekan. Selep. Nah, tuh kan jaraknya kelihatan ya. Tadi kan gini ya. Kalau ngelepas kemarin kan harus direnggangin gini nih. Sekarang karena ini kita masang, kita masukkan lagi. Selep. Ya, kelihatan ya. Nah, begitu teman-teman. Gampang sebetulnya. Terus usahakan ini untuk mau celah ini kita cari yang kemarin untuk baut. Biasanya ini kan ada banyak celah nih. Nah, macam ini. Nah, ini yang untuk baut nanti ya. Kita luruskan sama tempat. Nah, ini tempat bautnya ini. Jangan yang ini ya. Biasanya geser soalnya. Kita putar aja, kita putar kanan, kita cari yang pas. Nah, ini satu sudah lurus, ini yang lain mungkin ngikut, ya kan, ngikut juga toh. Kita putar lagi, apakah yang satu ngikut. Nah, ini ya toh, pas. Jadi bukan yang dua ini ya, cowakannya ini hanya satu cowakan. Nah, ini kan juga ada dua ini ya, bukan yang besar ini, tapi yang satu seperti ini ya, usahakan seperti itu. Terus kita masang yang atas atau tutup dari si ini. Usahakan pin sama tutupnya ini kan pinnya untuk konektornya di aki nanti. Nah, ini kan beda ini. Kita samakan aja, kita paskan gitu ya. Kita geser-geser dikit gitu biar tidak terjadi. Nah, sudah lurus teman-teman ya. Nah, ini sama ini harus lurus. Satu, dua. Kita cari lagi. Nah, macam ini sama yang bawah harus lurus. Geser dikit. Nah, ini sama ini pas, sip. Seperti itu teman-teman cara masangnya. Gampang kan? Kita taruh bawah. Nah, sekarang kita pasang ini ring. Nah, kita harus hafal ya, ring mana saja. Kalau yang seperti ini yang panjang, ini kan beda ini yang kecil, lubangnya lebih kecil, nanti di dekat pin. Kalau yang panjang ini nanti untuk aki ya, yang ada di aki. Nah, ini maksud saya, ini lubangnya juga beda. Kalau yang ini kita gunakan yang panjang. Nah, jangan lupa ini. Terus yang pendek tadi di sebelah atau di kanan pin. Di kanan pin ini loh teman-teman ya. Nah, macam ini. Oke. Terus murnya kita pasang juga boleh, kita balik ya. Kita balik dulu, kita kancing satu biar tidak lepas. Ini hanya untuk menahan aja ya, kita paskan. Nah, kita kancing dulu pakai obeng lah, biar tidak lepas-lepas gitu maksudnya. Kita putar dulu ini pelan-pelan. Iya. Ini bisa ditaruh di bawah ya teman-teman ya. Capek juga soalnya. Nah, kita putar aja gini. Terus dulu ya. Ini agak longgaran dikit. Terus kita cari lagi yang satu. Nah ya, kita kancing biar bisa pas nanti. Kita obeng. Kita putar arah kanan. Nah, pasang aja sekalian tiga-tiganya, tapi jangan terlalu kencang dulu, nanti masih digeser-geser biasanya. Tuh. Setelah ini kita balik posisi apa namanya, kipas ini berada di bawah. Kalau ini enggak kasih lemek enggak apa-apa ya. Iya. Nah,
Macam ini kita siapkan ringnya tadi jatuh. Ada 4 mur, ada 5 ya. Ini beda teman-teman, murnya yang 3 kecil, yang 2 besar. Kalau yang 2 ini untuk yang besar ini ya, langsung aja nggak apa-apa. Ringnya belum jatuh, sorry, mana tadi jatuhnya. Udah ini sampai lupa yang macam ini ya, cuma kelihatan. Terus yang ini kita taruh di atasnya nanti untuk ngancing di sana ya, tapi ini dilepas dulu biar nanti dikuatin dulu. Ini yang kecil ada 3, langsung saja dipasang. Kita gunakan T8, kita putar. Terus yang satunya jangan terlalu kencang dulu. Iya, sip. Untuk yang ini kita keraskan pakai kunci 10. Aduh. Iya. Terus sekarang kita kerasin dikit. Sep. Satu lagi. Ini jangan keras-keras karena di sana ada ring, keras pecah. Nah, macam ini teman-teman ya. Seperti ini jadinya. Nah, ini juga sudah rapat. Sekarang kita kerasin yang sebelah sini. Triknya masih sama seperti kemarin, kita pakai ini lemek. Kalau apa lemek ini? Gombal. Iya. Kita pakai obeng yang ini. Terus kita pakai obeng yang ini. Begitu teman-teman ya. Biasa kaki jangan lupa untuk megangin karena kita bekerja sendiri ya. Nah, kelihatan kan? Kalau kemarin kita apa namanya, bukanya ke arah kiri, sekarang kita ke arah kanan. Megangnya gini ya, dibalik ya. Kalau kemarin bisa gini, sekarang kita balik megangnya ya, megang tangannya sambil kita pukul. Tetap pukulnya juga jangan keras-keras ya, pukulnya pelan aja sambil kita putar. Nah, ulangi sampai terasa keras. Nah, udah mantap. Sebelahnya satu selesai. Ini masih mudah, masih ringan. Iya. Kita pegangnya ya teman-teman ya. Sambil kita tekan, sambil kita pukul pelan-pelan. Sip. Satu lagi selesai. Ini masih ringan. Kita putar aja. Iya, sudah keras ternyata. Kita pegangnya gini aja teman-teman ya. Tetap kita tahan, kita pukul pelan-pelan sambil kita putar ke arah sebaliknya jarum jam ya, berlawanan jarum jam. Kita ulangi sekali lagi biar kenceng. Sip, mantap. Nah, sekarang kita coba. Nyaris tidak ada suara, nyaris tidak ada suara ya, memang seperti ini. Nah,
soalnya kan masih baru tadi bearingnya, tidak seperti kemarin kan terus muter, itu sudah aus, tandanya sudah aus di bearingnya. Selesai teman-teman, ini kita memasangnya. Nanti kita juga insya Allah akan memvideokan untuk teman-teman waktu proses masang di engine-nya ya, di engine stand-nya. Begitu teman-teman, semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman yang mungkin mobilnya drop lampunya atau pengisian akinya tidak normal. Langsung cek aja di sini alternatornya, bisa bearingnya. Kalau bearing itu cenderung ke suara, kalau di drop lampu ketika nyala terus tiba-tiba redup, itu biasanya di brostolnya. Untuk versi lama tetap bongkar seperti itu tadi dan ganti brostolnya. 15.000 sudah selesai. Begitu teman-teman. Assalamualaikum.